Halo Telur, ketemu lagi dengan aku Paulus Gunawan Official. Ya Telur, kali ini aku membuat video temanya membuat mata tali buat sandar. Ya, aku akan membuat ujung tali ini akan buat sebuah mata. Jadi jika nanti sandar tinggal masukkan aja ke border. Bagaimana caranya? Ikuti terus aku di Paulus Gunawan Official. Let's go.
Ya demikianlah dulur cara membuat mata, menseples tali buat mooring kalau kita sandar. Ya mudah-mudahan kalian bisa mempelajari sedikit demi sedikit dan bisa menjadi suatu skill buat kalian nantinya. Terima kasih. Tetap kunjungi channel Paulus Gunawan Official dan tonton terus video-videoku yang lainnya. Terima kasih, sampai ketemu di lain kesempatan dan di lain konten. Bye.